Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg. Hnub no yuav rov qab tuaj tham pem txog ntawm tus kab mob COVID-19 uas yav tag los los mus rau tam sim no na yom. Mas ntawm tham txog ntawm tus kab mob COVID-19 no no mas txij kiag li xyoo 2019 ntawd los na yom. Txij li xyoo ntawd los mus ces thwm hais tias nyob rau hauv Nplog teb no los kuj luag lwm teb chaws mas kuj mob coob tuag coob no xav yom, tab sis mas nyob hauv Nplog no ces kuj tsis muaj no xav. Ces los txog rau xyoo 2020 no no ces 20, 21 no no ces thiaj li muaj cov kis tau tus kab mob COVID no cov los kis tau sab nraud los na yom, ib yam li cov mus txawv teb chaws ces lawv mus kis los no na. Cov mus txawv teb chaws los puas mus kawm los puas li cas na yom, lawv los ces lawv kis los xwb. Ces thib no ces muab xam tag nrho cov neeg kis los ntawd xwb ces twb yog muaj, nyuam qhuav muaj 59 leeg xwb, 58 leej xwb na yom, muaj 58 leej xwb. Ces tus Tina no mas nws yog tus thib 59 no na, hais los txog na rau qhov hais tias nws mus coj tau uas ob niag Thaib ntawd tuaj na yom, coj tuaj kis rau lub nroog Vees Cas hauv na. Ces txij li uas Tina ntawd mas Tina yog tus mob thib 59, ces txij li ntawd los mus ces thiaj li mob thiaj li kis ua phab ua pheev los txog rau lub hnub tam sim no. Ces los txog tam sim no ces thiaj li muaj 62 txhiab tawm leej neeg lawm no na. Tib tug ntawd xwb lauj, nws tib tug ntawd coj cov tuaj kis xwb, lub sij hawm ntawd yog 59 leeg rau nws xwb. Koj ntsia, nej ntsia mas tau twb tsis tau nto ib xyoos, muaj kis tag nrho twb yog uas 62 txhiab tawm leej, 63 txhiab lawm lauj tam sim no na. Ces thwm hais tias nyob rau hauv Nplog teb no 60 tawm txhiab tus neeg no mas kis los tau ob lub xyoos los no los no xav muab hais na yom. Tab sis nyob rau lub xeev Huam Phas Xam Nws ntawd na, hais los txog mas lub xeev no lawv kuj yog ib lub xeev lawv tswj tau zoo kawg nkaus na, lawv tswj tau zoo kawg nkaus. Lawv yeej tswj txwv puag thaum pib los mus txog ntua rau tam sim no, ces thwm hais tias hauv lawv lub nroog hauv ces yeej yog tsis muaj no xav yom. Qhov txhia qhov chaw puav leej kis tag tib si, kis ncig toj ncig pes ncig tag tib si, tab sis hauv lawv lub nroog tsis muaj. Ces los txog ntua rau lub 11 hlis ntuj no, ces hauv lub nroog Xam Nws, lub nroog Huam Phas, Huam Phas hauv ces cia li pib muaj lawm thiab no na. Ces tom qab ntawd ces li nyuam qhuav soj ntsuam tau kiag rau hnub vas thib 19 no na. Soj ntsuam tau rau hnub vas thib 19 no mas ces sawv daws sim soj ntsuam mus seb zoo li cas na, zoo li cas no ces mam sib tham qhia rau sawv daws paub. Hnub vas thib 19 no ces muaj ib tug yawg mas tus yawg no mas lawv tsis hais lub npe na, tus no mas ib tug pha nab ngas neeg ua hauj lwm no na yom. Yog neeg ua hauj lwm ces lawv tsis hais lub npe, lawv tsuas hais tias yog neeg ua hauj lwm no xwb. Ces tus no ces nws txawm mloog ces nws txawm muaj ntsis diav taub hau thiab hnoos hnoos thiab mob ib ce no na, thiab mob ib ce ces lawv thiaj coj mus soj ntsuam. Tab sis mas tus no txhaj tshuaj tas lawm no na, txhaj tas ob koob tshuaj lawm no, txhaj cov tshuaj lawv hu ua Sinopharm no na, txhaj tas ob koob lawm. Tab sis lawv coj mus kuaj tau, lawv coj mus soj ntsuam rau hnub vas thib 19 lub 11 hlis ntuj ntawd ces soj ntsuam tau hais tias tus no yog nws twb mob lawm thiab no na, nws twb kis tau tus kab mob ntawd lawm thiab. Ces thib no nws los nws kuj tsis paub li no, nws thaum nws paub tau hais tias nws tsis tau zoo nyob ntawd los nws yeej mus ncig qhov ub qhov no, thwm hais tias lub nroog Xam Nws ntawd na yog lub moos Xam Nws, lub kheem Huam Phas hauv lub nroog hauv na yom, nws yeej mus txhua nrho no na yom. Tsis tas li ntawd nws tseem mus rau puag tom Vees Xais tib si no na. Ces thwm hais tias tus no ces yog ib tug yuav coj kab mob los mus rau lub nroog Xam Nws ntawd ntag lawm zaum no na, rau qhov tias yeej tsis nco qab faj hais tias nws yuav muaj kab mob ne, rau qhov tias nws yeej txhaj tshuaj tag lawm no na yom. Tus no no mas nws nyob rau ntawm lub zos lawv hu ua, no mas nyob ntawm lub zos Thooj Caus, moos Xam Nws, xeev Huam Phas no na. Tus no na, ces nws thwm tias nws yeej txhaj tshuaj tas lawm os, tab sis nws tseem kis tau tus kab mob no, ces nws coj los mus thib no ces nws yog tus kis loj, ces nws coj los mus nthuav dav nyob rau hauv lub nroog Xam Nws no. Ces tam sim no mas lub nroog Xam Nws no mas yog hais tias yog kis ces yuav yog tus yawg no yog tus kis coj mus kis rau sawv daws. Yawg kuj, rau qhov tias lub nroog Xam Nws no mas yeej kis kis lawm thiab tab sis mas yeej tsis coob os, tsuas yog 23 leeg xwb, ces nws ces yog tus 24 kiag lawm no na. Ces yog tus 24 ntawd ces yog tus yuav coj cov kab mob no mus nthuav rau hauv lub nroog Xam Nws, los mus nthuav rau hauv uas lub nroog Vees Xais hauv no na yom. Mas thiaj tham rau ib tsoom phooj ywg hais tias txhob cia siab rau cov neeg nyob Xam Nws lawm thiab na. Tsis hais peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb los cov nyob tom Nplog teb tom no los ib yam nkaus. Yog hais tias cov neeg tuaj Xam Nws tuaj mas sawv daws yuav tsum ceeb faj, tseem yog kwv yog tij los sawv daws yuav tsum ceeb faj me ntsis no na yom. Rau qhov hais tias lub nroog no mas sawv daws yeej tsis tau hnov hais tias lawv muaj mob, tab sis thib no mas lawv ho muaj lawm ces sawv daws yuav tsum ceeb faj no na. Ces kev tham pem ib tsoom phooj ywg ces los tham tso tseg txij li no, hais txog ntawm lub nroog Xam Nws na. Ces lwm lub sij hawm peb mam rov qab sib tham dua sib ntsib dua nyob rau saum huab saum cua no dua no na yom. Ces nyob zoo sawv daws na ib tsoom phooj ywg.